przybywam do was z dawnych czasów, gdzie przeżyłem i widziałem. Wiem. Opowiem wam o czasach barwnych i wesołych, czasach groźnych i ponurych, o tym, co było, czego nie było, a tylko mogło się zdarzyć. Opowiem o grodzie, który nade wszystko upodobałem sobie. O dawnym Krakowie. Dawno przed wiekami, w głębi lasów i moczarów, istniał kraj pełen czarów. Wspaniała była to kraina, dziewicza i tajemnicza. Stały tu potężne skały. Głębokie znajdowały się w nie groty i czeluście niezbadane. Całą ziemię pokrywały puszcze pełne dzikiego zwierza. Nocami wśród bagnistych stawów harcowały duchy i wodne stwory. W głębiach wód mieszkały rusałki, panny wodne, piękne córki wielkiej rzeki zwanej Wisłą. Największą skalę, którą swą Wawelę, Wisła leniwie toczy swe wody. Przełamuje się przez wapienne skały, tworząc zakola, zakręty. Setki, tysiące lat, a może więcej, żłobiła swą drogę i żłobi ją nadal. A ile stało zamków na wawelskiej skale? Ile grodzisk i grobów, które zniszczył czas, a na ich miejsce powstawały nowe. Wokół nich oplata swe wątki legenda. Legenda o dawnym Krakowie. Thank you.
Dawny gród zamieszkiwał lud wiślański. Wiślanie czcili świętą rzekę, kamienie, drzewa, ptactwo i niebo nad ziemią. Szczególnie czczony był stary dąb ze świętego kraju. Konary tego drzewa sięgały do nieba, a korzenie do krainy śmierci, zwanej Nawią. Najświętszym pośród wszystkich był dostojny biały kruk, który żył samotnie, gdzieś w konarach najstarszego tępu. Kiedy nocą biały kruk wznosił się wysoko w niebo, była to wróżba najpomyślniejsza. Gdy podczas wielkiej suszy spłonął święty Gaj, zniknął biały kruk i odtąd nie widziano go nigdy. Niektórzy mówią, że zginął w ogniu, inni, że wciąż tu jest, że na pewno gdzieś się kryje i nocami przelatuje nad Krakowem. Na wawelskiej skale wznosił się wspaniały zamek. Tam królował Krak. Cały lud miłował Kraka, bo królem dzielnym był i sprawiedliwy. Wszystkich ku sobie pojednał i wszystkich życzliwość pozyskał. Rósł i bogacił się gród. Ludziom żyło się dostatnio i radośnie. Życie biegłoby sobie nadal spokojnie, gdyby nie wielkie nieszczęście, jakie spadło na mieszkańców grodu. Otóż w załomach jednej skały, gdzieś w jaskini ciemnej, zagnieździł się okrutny potwór. Miał on wielką paszczę, z której buchał ogień, długą gardziel i cztery potężne łapy zakończone pazurami. Takiego potwora nikt z żywych nigdy nie widział. Niektórzy mówią, że to był prawdziwy smok skrzydlaty. Nikt nie wiedział, skąd przybyła bestia. Może był to demon jakiś, co z kamieni powstał, albo ocknął się ze snu po setkach lub tysiącach lat. Smok pożerał bydło i trzodę, a nawet porywał dziewczęta. Gdy zabrakło jedzenia, ryczał potężnym, przeraźliwym głosem. Trwoga zawisła nad Wawelem. Dzieci nie wychodziły z domów. Dorośli drżeli ze strachu. Życie w grodzie zamarło.
Byłem. Ale jednak nie. Skarżyli się ludzie Krakowi. Przed obliczem jego z płaczem stawali, by uwolnił gród od groźnego potwora. Krak, zmartwiony ogromnie, siedział na swym tronie. Mądry był niezmierny, sam sposobu nie znalazł. Zwołał więc ku sobie wszystkie kruki w niebie, by mu poradziły, jak nieszczęściu zaradzić. Co tam uradzili, tego nikt nie wiedział. Jedno było pewne. Tejże nocy Krak udał się do miejsca, gdzie mieszkała straszna bestia. Kroczył Krak przez mroczne strony i podążał wprost do ciemnej jamy. Wtedy ryk straszliwy wstrząsnął całą ziemią. Oto potwór stał w czeluściach groty. Tej nocy w głębi skały. Świt smutek zawisł nad Wawelem. Oto śmierć zabrała Krak. Cały lud żałował króla i długo po nim płakał. Zdawało się, że nawet skały na Wawelu płakały. Na wawelskiej skale wnet powstało sławne miasto, nazwane Krakowem, od imienia Kraka, aby pamięć o nim wiecznie trwała.